Not a common. Oh my god. Naples í Florida. Og það er svo óþægilegt þegar að allir að þjóna mér og svona. Það er svo ógæðslega óþægilegt. Ég ekkert vanur að það vill ekkert láta þjóna mér, veist. Ég alveg geta gert hlutina sjálfur, sko. Alveg. Þetta alveg stórkostlegur staður og hérna umferðin var bara mjög góð. Og við keyrðum á eitt aukt dýr og við bjóður svona lítill eitthvað þóttabjörn eða eitthvað og já, sjórinn aðeins kaldari hér heldur en að Miami. Það bara kannski að fara bara strax aftur þangað ánskotin hafi það og hérna annars bara allt ógeðslega bara flott og bara gott að frétta mér og ég verð hérna örgulega hérna í tvo daga og svo bara kæra og þú veist núna bara ferðalag á dagskránni sko og svo, þetta er maður er fríi en samt svona maður endist ekki lengi á okkur hóteli sko en samt er þetta mjög alveg tekja að byggja hótel og allt svoleiðis en já svona er þetta í dag ég elski ykkur sendi hjarta til ykkar.